Niam tsev lub kua muag. Txoj neej neeg ntawm no muab tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj. Tus niam tsev no nws tau sau tuaj hais tias, lub neej tiam no ua cas yus yuav los tau lub neej tu siab ua luaj li. Yam uas yus xav tau, yam uas yus ntshaw, ua cas yus ho tsis tau. Yus txoj kev npau suav, yus txoj me kev cia siab uas yus yeej ib txwm muaj rau tus neeg yus hlub, rau yus tus txij tus nkawm, es yus yeej ib txwm ua zoo rau nws los tas li. Es vim yog lub neej txom txom nyem, es xav kom muaj kom zoo ib yam li luag tej. Txawm hnub no yus txom txom nyem los yus rau rau siab khwv, tsuas kom ib hnub twg yus lub neej muaj noj muaj haus, es luag tej thiaj li yuav saib taus yus ib me niam txiv. Tab sis thaum yus lub neej muaj lawm, yus txoj kev hlub ho hloov lawm thiab. Es chim chim kuv lub siab tsis txawj tag, kuv thiaj li muab kuv lub neej sau ua ib zaj neej neeg tuaj tham nyob rau saum no, rau peb sawv daws tau paub, tau pom, tau hnov kuv lub neej. Cov mloog sawv daws, kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav nrog kuv mloog tus niam tsev no nws lub neej thaum pib mus kom txog ntua rau thaum xaus, es seb nws lub neej yuav tu siab thiab yuav zoo li cas. Peb sawv daws mus mloog tau. Kuv yog ib tug ntxhais ntsuag. Txij thaum uas kuv loj hlob nco tau los, ces kuv yeej tsis pom kuv niam thiab kuv txiv nkawd li. Ces kuv nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd nyob. Tab sis ua ntej no kuv thov txim ntau ntau rau sawv daws uas kuv yuav tsis muab kuv lub neej ua ntsuag coj los mus tham nyob rau saum no. Es kuv vam thiab cia siab hais tias ib tsoom mloog sawv daws, nej yuav zam lub txim pub rau kuv thiab. Es txoj kev ua ntsuag no ces leej twg tsis tau ntsib ces yuav tsis paub. Tab sis yog leej twg ntsib ib yam li kuv, ces nws yuav paub txog hais tias zoo li cas. Es kuv yuav tsis muab kuv lub neej ua ntsuag coj los mus tham rau peb paub. Kuv yuav tham txij li thaum kuv pib kuv lub neej los mus xwb. Lub sij hawm ntawd kuv muaj hnub nyoog 13 lub xyoos, ho kuv tus txiv no ces nws muaj hnub nyoog 15 lub xyoos. Nyob rau tam sim ntawd yog lub caij uas noj peb caug. Muaj ib hnub kuv thiab kuv cov phooj ywg peb txawm mus ua si, thiab peb txawm mus sawv nyob pov pob ua si. Ces kuv tus txiv no thiab nws ib co phooj ywg kuj tuaj ua si rau hauv peb zos no thiab. Ces lawv tuaj pom peb, lawv kuj txawm los nrog peb pov pob ua si. Peb pov pob ua si li ntawd ib me chim ces lawv tseem caum peb los mus rau pem tsev no. Ces kuv tus txiv zoo li thaum ntawd nws kuj nyiam kuv thiab, nws txawm caum kuv los rau ntawm peb lub tsev. Ces los nrog kuv nyob zaum ua si ib pliag zoj nws kuj rov qab mus tsev lawm. Ces thaum ntawd los kuv tus txiv no pib tuaj ua ntu zus ntawm kuv, thiab tuaj nrog kuv nyob, wb nyob li ntawd yuav luag dhau lub tsiab peb caug. Thaum ntawd kuv li, yus li yus yeej tsis muaj hluas nraug, yus li ces yus txom txom nyem, luag tej ntshai yus. Ces kuv tus txiv no nws thiaj li tuaj nrog kuv nyob, tuaj nrog kuv tham. Ces wb sib tham li ntawd mus dhau plaws lub tsiab peb caug ntawd, kuv tus txiv txawm taij kom wb sib yuav no. Nws taij kom wb sib yuav, kuv txawm hais rau nws hais tias, es koj hais tiag los koj hais dag na? Wb nyuam qhuav sib paub xwb, cia wb sib paub kom ntev tso. Kuv tus txiv hais tias, koj los twb tsis kawm ntawv, kuv los tsis kawm ntawv thiab, cia wb sib yuav. Wb sib yuav tam sim no, wb pib khwv tam sim no mus txog thaum ntawd wb lub neej twb mus ib kauj ruam lawm. Es kom kuv mus yuav nws es txhob tos tos, nws txawm hais li ntawd rau kuv. Ces nyob rau tam sim ntawd los kuv lub neej tu tu siab tas zog li thiab. Ces kuv xav xav kuv thiaj li mus yuav kuv tus txiv no. Ces thaum wb mus sib yuav wb ua lub neej, wb ob leeg hnub nyoog tseem yau yau, wb tsis paub khwv, tsis pom qab khwv tsis pom qab pib wb lub neej li cas tuaj mus li. Kuv tus txiv no mas lawv tsis muaj txiv lawm, lawv muaj niam xwb os, thiab lawv cov me nyuam coob coob tas zog, ces lawv yeej ua lub neej nyob txom txom nyem thiab. Ces thaum ntawd wb mus sib yuav wb tsis paub khwv ces wb txawm mus ua teb. Wb lub neej ces wb pib kiag los mus yog pib ntawm daim liaj daim teb tuaj mus ua ntej. Ces wb ua teb, xyoo ntawd wb ua teb ib xyoos, wb kuj tau nplej, kuj tau mov noj thiab. Wb ntshe qhov twg wb kuj muab nplej muag kuj yuav qhov ntawd thiab. Ces los rau xyoo thib ob wb txawm cuab ntau zog tuaj. Wb txawm cuab teb ntau zog thiab wb ua nplej ntau zog tuaj lawm. Ces wb txawm khwv tshaj qub tuaj lawm thiab. Nyob rau thaum uas xyoo thib ob lub caij uas yuav hlais nplej ntawd wb txawm muaj ib tug me nyuam. Ces tsis tau tes hlais nplej li lus, ib tug zov ib tug hlais xwb. Ces wb lub neej txom txom nyem kawg nkaus li thaum ntawd. Tsis muaj ib tug neej ib tug tsav los yog ib tug kwv tij qhov twg uas yuav pab yus yuav cev ib qho rau yus li. Yeej yog yus ib me niam txiv es siv siv zog mus khwv lub hws ces ntws si xwb. Yus muab yus lub dag lub zog mus tsoo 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 sab tag. Thaum ntawd ces kuv tus txiv wb ces khwv khwv tas zog wb yuag yuag, wb yuag yuag tshuav txha ho wb dub txig xwb. Wb khwv li ntawd dhau plaws lub xyoo ntawd thiab. Ces lwm xyoo wb rov qab tig loo khwv dua, wb cuab teb ntau zog qub tuaj lawm. Thaum ntawd mas wb xav hais tias wb yuav khwv nyiaj es tseg nyiaj ua kom tau ib lub tsev rau wb nyob. Wb txawm xav li ntawd ces wb thiaj li muaj muaj siab khwv os. Rau qhov tias peb cov kwv tij los ob peb leeg thiab coob coob ces cia wb mus nyob wb no, wb xav li ntawd. Ces los rau xyoo thib peb ntawd wb rov qab mus ua teb ntau zog qub tuaj lawm. Ces wb khwv xyoo ntawd ib xyoos, wb kuj tau nplej ntau ntau tas zog. Ces wb txawm coj los muag ib nrab ntau tseg kom txaus kiag wb noj xwb. Ces wb thiaj li tau nyiaj coj los mus ua vaj ua tsev nyob ze kiag ntawm uas peb niam pog lawv thiab os. Ces thaum ntawd wb pib ua vaj ua tsev, ces wb ntshaw dab tsi wb mam li yuav dab tsi coj los rau hauv tsev los siv. Ces wb khwv khwv li ntawd los txog ntua rau los muaj kiag 10 lub xyoo tom qab no, ces wb muaj me nyuam yog tsib leeg. Ces wb khwv ib xyoos noj ib xyoos li ntawd, ces wb khwv los tav no ces wb kuj tseg tau nyiaj thiab. Wb kuj tseg tau ib qho nyiaj ces kuv tus txiv txawm los nrog kuv tham hais tias, wb khwv khwv ib xyoos noj ib xyoos xwb wb tsis muaj li, es cia wb mus yuav ib lub tsheb. Wb mus yuav lub tsheb khiav es thauj neeg, es wb thiaj li yuav tseg tau nyiaj thiab thiaj li yuav muaj nyiaj. Kuv tus txiv txawm los tham nrog kuv li ntawd, ces kuv xav xav kuv kuj tias ua li yuav los kuj yuav thiab. Ces thaum ntawd wb txawm mus yuav tau lawv ib lub tsheb uas yog tsheb mws xoom. Ces wb coj los rau kuv tus txiv khiav tsheb. Thaum ntawd ces wb cov me nyuam, cov hlob ces kuj hlob tag lawm tab sis tseem tshuav ob tug tseem me me. Ces kuv nyob hauv tsev tu me tub me nyuam, zov vaj zov tsev, ho kuv tus txiv niaj hnub mus khiav tsheb. Ces thaum kuv tus txiv nyuam qhuav pib mus khiav tsheb, ces nws kuj khaws khaws tau nyiaj coj los rau kuv thiab os. Nws kuj mus ib hnub no los txog los nws kuj muab kiag nws lub hnab nyiaj coj los tso kiag rau kuv es kom kuv suav nws cov nyiaj. Ces kuv suav muaj npaum cas ces kuv yeej muab khaws cia li, nws tsis yog nqa me me rau ntawm nws es yuav roj tsheb thiab tej thaum yog tshaib plab tej ces tau yuav noj yuav haus xwb. Ces nws yeej muab tag nrho cov nyiaj rau kuv khaws cia, ces wb kuj khaws tau nyiaj lawm thiab thaum ntawd. Wb kuj pib khaws tau nyiaj zuj zus thiab wb tsis tshua khwv lawm. Ces nws mus khiav khiav tsheb li ntawd tau ob lub xyoos, ces wb kuj khaws tau nyiaj ntau, kuj coj los ua tau ib lub vaj lub tsev zoo rau wb nyob lawm. Ces thaum ntawd wb muaj vaj muaj tsev lawm ces wb kuj mus tos wb niam pog los nrog wb nyob thiab os. Coj wb niam pog los laus lawm thiab ces coj los nrog wb nyob. Ces kuv tus txiv niaj hnub mus khiav tsheb li ntawd, ho kuv mus ua liaj ua teb es kom tau mov coj los noj xwb, ua me me lawm xwb, tsis tshua ua ntau lawm. Tej xyoo kuj tsis mus ua thiab. Ces kuv tus txiv khiav khiav tsheb li ntawd, ces tau kiag ib lub xyoos tom qab ntxiv xwb, ua cas zoo nkaus li nws khaws tsis tau nyiaj li lawm. Nws mus los txog los zoo nkaus tsis tau nyiaj li yav tas los lawm. Ces kuv txawm hais nws tias, ua cas ib ntus no zoo li koj khaws tsis tau nyiaj li, es yog hais tias tsis muaj neeg los yog ua cas? Ces nws txawm hais kuv tias, twb yog es tam sim no cov neeg khiav tsheb coob coob leej lawm thiab ces sib txeeb neeg xwb. Sib txeeb neeg xwb thiab lub tsheb no los twb yuav ntev lawm ces puas puas tas zog li. Puas puas tas zog li ces kuv khaws tau nyiaj los kuv muab coj mus kho tsheb tag lawm es kuv thiaj li nqa tsis tau nyiaj los rau koj xwb. Nws txawm hais li ntawd rau kuv. Ces thaum ntawd kuv los kuv neeg ruam ruam thiab kuv nyob hauv vaj hauv tsev saib niam thiab zos me tub me nyuam tu vaj tu tsev rau nws, tiam nws tej kwv tej tij. Ces nws mus mus li ntawd los ces nws yeej nqa tsis tau nyiaj los rau kuv li. Tab sis lub sij hawm thaum ntawd nws twb mus tham tau ib tug hluas nkauj uas yog ib tug kuj tsis yog hluas nkauj lawm, tus ntawd muaj ib zaug neej dhau los lawm thiab, tab sis mas nws tsis tau muaj me nyuam dua. Ces kuv tus txiv mus paub nrog tus hluas nkauj ntawd nws tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv nroog. Ces thaum kuv tus txiv nws thauj neeg mus rau nram nroog ces nws txawm mus nrog tus hluas nkauj ntawd nyob thiab pw li ib ob hnub ces nws mam rov qab los no. Ces kuv tsis paub li lauj, rau qhov hais tias kuv tsis tau nrog nws nyob ua ke ces nws mus mus los los li ntawd xwb, kuv yeej tsis paub hais tias nws muaj hluas nkauj li. Ces nyob nyob muaj ib zaug kuv tseem taij nws tias kuv nrog nws mus no, es kuv nrog koj mus nram nroog es kuv mus yuav ib qho khoom. Ces nws tsis kam na. Nws txawm tsis kam ces nws hais tias seb koj yuav dab tsi, es koj hais kuv es kuv mam li yuav los rau koj xwb. Rau qhov tias kuv mus no tej zaum kuv thauj neeg coob coob ces yuav tsis muaj chaw rau koj caij thiab os. Nws hais li ntawd rau kuv. Ces kuv tias ab, kuv cov niag khoom ne kuv qhia rau koj es xyov koj mus yuav puas laib a. Nws tias laib kawg, seb yuav dab tsi no. Ces kuv txawm qhia kuv cov khoom rau nws. Ces zaum ntawd nws tsis pub kuv nrog nws mus. Ces zaum ntawd nws mus los nws yeej mus nrog nws tus hluas nkauj nyob ib yam nkaus li xwb thiab. Tab sis zaum ntawd nws txawm mus nyob tau ob hnub nkaus nws mam rov qab los txog tsev. Ces kuv nug hais tias es kuv cov khoom ne koj mus yuav puas tau? Tias ho yog mus txog nram nroog ces kuv lub niag tsheb puas, kuv lub niag tsheb puas ces kuv muab nyiaj kho tsheb tag lawm, tsis muaj nyiaj mus yuav khoom rau koj li. Ces kuv txawm tias los, ntawd ces kav liam mas lwm zaus tso. Ces nyob rau lwm zaus kuv rov taij nws dua los nws tsis pub kuv mus thiab. Nws tias nws mam mus yuav rau kuv, tab sis nws mus lawm nws los nws yeej yuav tsis tau rau kuv li os. Ces ua li ntawd twb los tau ib lub xyoos txwm nkaus kuv tsis paub li. Ces hnub ntawd xyov yog ua li cas li, ntshe yog yus ruam ruam es lub ntuj qhia yus thiab los ua li cas. Kuv tus txiv los nrog kuv pw hmo ntawd, ces tag kis nws mus nws tseem tsis nco qab nqa nws lub foos lawm. Nws tseem muab tso rau saum uas wb lub hauv ncoo, ces nws sawv tsees ces nws cia li mus lawm lauj. Nws mus kiag ob xuab moos tej xwb ces nws lub xov tooj tseem nrov. Tseem nrov ces kuv mus saib na, ub, yog ua cas yog kuv niag thaub lub sam, hnub no nws mus nws tsis nqa mus ho. Ces kuv txawm muab txais kiag coj los tham. Thaum ntawd yog nws tus hluas nkauj hu tuaj rau nws ntag. Ces kuv txawm teb kiag hais tias koj xav nrog leej twg tham? Ces nws tus hluas nkauj hais tias tuav nkaus kuv tus txiv lub npe ntag na, es kuv xav nrog nws tham. Es kuv hais rau nws hais tias koj yuav nrog nws tham dab tsi koj tham rau kuv, rau qhov hais tias kuv yog nws tus poj niam, es koj tham rau kuv es kuv mam qhia nws. Ces tus hluas nkauj hais tias koj yog nws tus poj niam los? Es nws twb hais tias nws tsis muaj poj niam no ne. Nws tus poj niam nws twb muaj nrauj lawm no ne, es cas ho hnub no cas koj hais tias koj yog nws tus poj niam thiab? Es koj yog nws tus poj niam es nws muab nrauj mus los? Es nws rov qab yuav koj? Tus hluas nkauj txawm hais li ntawd rau kuv na. Ces kuv hais rau tus hluas nkauj hais tias ua cas koj hais dab tsi li ko? Kuv na, kuv yog nws tus poj niam, wb sib yuav los txog tav no wb yeej tsis tau sib nrauj li hos, thiab wb ua lub neej nyob wb yeej sib sib hlub kawg, es cas koj hais dab tsi li ko? Ntshe yog koj hu yuam kev lawm xwb. Kuv hais li ntawd rau tus hluas nkauj. Ces tus hluas nkauj hais tias tsis yuam kev li, tus xov tooj no kuv yeej niaj hnub hu, thiab koj tus txiv los nws yeej niaj hnub tuaj nrog kuv nyob nram no na. Nws khiav tsheb puas yog? Kuv tias yog mas. Thaum uas nws khiav tsheb tuaj txog nram no nws yeej tuaj nrog kuv pw, tab sis kuv tsis paub hais tias muaj koj niam laus, rau qhov tias nws hais tias nws tus poj niam nws nrauj lawm no, es kuv thiaj li tham nws thiab. Ces kuv txawm hais rau nws tias es nej twb sib paub los tau puas tsawg xyoo no lawm? Ces tus hluas nkauj hais tias wb sib paub los tau ib xyoos txwm nkaus no lawm lauj. Es koj yeej tsis paub tias koj tus txiv tuaj tham kuv li los, los yog muaj hluas nkauj los? Ces kuv tias kuv tsis paub a, rau qhov tias kuv tus txiv nws yeej niaj hnub niaj hmo mus lawm ces kuv yeej tsis paub li os. Ces tus hluas nkauj txawm hais rau kuv hais tias li cas los kav liam mas, es hnub no kuv twb paub tias muaj koj lawm thiab no ces seb kuv txiav txim siab seb li cas os. Kuv txiav txim siab hais tias muaj koj lawm ces kuv yuav tsis tham no los nyob ntawm kuv, ho kuv xav tias kav liam wb twb sib paub los tau ntev no lawm ces cia kuv tham los nyob ntawm wb xwb na. Nws txawm hais li ntawd rau kuv kiag os. Ces kuv txawm hais rau nws tias, o, niam hluas, es koj li koj tseem hluas hluas thiab ces koj mus nrhiav lwm tus hluas nraug tham los mas. Ho kuv li kuv niag laus laus lawm, kuv mus los kuv yuav nrhiav tsis tau hluas nraug tham lawm. Es koj li koj hluas hluas ces koj mus nrhiav cov tub hluas tham nawb, es kuv tus txiv no no ces ntshe kuv yuav tsis pub neb sib tham lawm os, rau qhov wb muaj me tub me nyuam coob coob lawm thiab. Kuv txawm hais li ntawd rau nws os. Ces nws tias nyob ntawm nws xwb, nws xav seb ua li cas tso. Yog hais tias nws tso tsis tau kuv tus txiv no ces kav liam nws los ua kuv tus niam yau xwb. Nws hais li ntawd rau kuv ces nws muab xov tooj tua lawm. Ces thaum ntawd kuv paub tias kuv tus txiv mus tham hluas nkauj lawm. Tau li ib ntus no nws thiaj li khaws tsis tau nyiaj los yog nws mus muaj hluas nkauj lawm sav. Ces kuv tus txiv nws kuj mus txog nrad, nws mus pw ib hmo, ces nws rov qab los, nws los nrog kuv pw nyob rau hmo ntawd. Ces kuv xav tsawg zaj los zoo nkaus kuv lub siab yeej tsis kaj li. Ces nws los pw nrog kuv ces kuv txawm ua twb zoo nrog nws tham. Kuv txawm hais rau nws tias, Thaub, hnub no twb yog nag hmo es koj mus koj tsis nco qab nqa koj lub xov tooj, es muaj ib tug hluas nkauj hu tuaj rau kuv tiag, es nws hais tias nws yog koj tus hluas nkauj no, es puas yog li ntawd? Ces kuv tus txiv txawm tias, Hov yus, ntshe lawv hu yuam kev xwb os, kuv niam cas muaj hluas nkauj na. Kuv tus txiv hais li ntawd rau kuv, ces kuv hais tias, Es kuv twb nrog kiag nws tham, nws twb hais tias neb sib paub tau ib lub xyoos no lawm ne, thiab nws yeej yog koj tus hluas nkauj no ne. Es puas yog li ntawd mas? Tos li ib ntus no es koj khaws tsis tau nyiaj li los yog koj mus muaj hluas nkauj puas yog? Kuv txawm npau taws thiab kuv chim chim ces kuv txawm hais li ntawd rau nws. Ces nws teb kiag kuv tias, Yog los mas, kuv muaj lawm mas. Kuv mus muaj lawm tab sis mas kuv yeej tseem hlub nej li qub na. Kuv tsuas yog lam mus tham kom daws kuv txoj kev sab thiab xwb na, txhob mob mob hlwb xwb na. Ces kuv txawm quaj kiag tam sim ntawd. Kuv quaj kiag ces kuv thov kiag kuv tus txiv. Kuv txawm hais tias, Koj txiv, koj puas nco qab thaum uas wb sib yuav tau wb tseem txom txom nyem? Wb txom txom nyem tas zog, yeej tsis muaj ib tug kwv ib tug tij, yeej tsis muaj ib tug neej ib tug tsav qhov twg yuav pab wb li. Es wb tsuas yog muab wb lub dag lub zog coj mus tsoo ua liaj ua teb tiv tshav tiv nag, es xav kom ib hnub twg wb lub neej muaj wb lub neej zoo, xws li luag tej luag thiaj li saib taus wb. Es los txog hnub no wb lub neej twb muaj twb zoo lawm, es thov koj thiab los mas. Thov koj thiab es koj tso koj tus hluas nkauj mus es koj rov qab los zoo li tus qub, rov qab los hlub peb cov niam tub li qub. Kuv txawm thov kuv tus txiv thiab kuv quaj quaj li ntawd. Ces kuv tus txiv kuj tseem hais rau kuv tias, Ua li mas, kuv mam li tsis mus tham nws lawm, es kom kuv txhob quaj thiab ua lub siab loj loj. Xav tsis txog hais tias kuv tus txiv mus tham hluas nkauj li ntawd tham ua si xwb tab sis yuav ua rau kuv mob siab, es kom kuv ua lub siab loj, txij hnub no lawm tod nws mam li tsis mus tham lawm, nws hais li ntawd rau kuv. Ces thaum ntawd kuv kuj zoo siab, kuv rov qab zoo siab dua nrog nws nyob hlub nws li qub. Ces wb txawm nyob li ntawd los mus tau kiag ob lub hlis tom qab xwb, ces nws tus hluas nkauj muaj me nyuam, nws txhaum plaub. Ces thaum nws txhaum plaub lawm nws los hais kuv hais tias nws tus hluas nkauj muaj me nyuam lawm es yuav ua li cas. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Lus phem lus zoo kuv twb hais tag rau koj lawm, es yog hnub no koj tus hluas nkauj muaj me nyuam lawm los nyob ntawm koj xwb. Koj yuav yuav los nyob ntawm koj, kuv tsis cheem. Ho koj tsis yuav los nyob ntawm koj xwb. Kuv ces lus phem lus zoo kuv twb qhia rau koj tag, koj twb xaiv. Koj xaiv lawm ces cia wb mus yuav rau koj es coj los ua koj tus niam yau nawb. Kuv txawm hais li ntawd rau nws. Ces thaum ntawd nws tsis kam yuav tuaj lawm thiab os. Nws txawm hais tias tus hluas nkauj ntawd li yooj yooj yim, es tus twg pais los yeej tau nrog pw tag li. Nws tej phooj tej ywg mus los yeej tau nrog pw, ces ua rau nws xu siab thiab nws tsis xav yuav, ces kom wb kho. Nws txawm hais li ntawd rau kuv. Ces kuv txawm hais tias, Nyob ntawm koj xwb mas, es koj yuav los kuv yeej tsis chim rau koj li, ho koj tsis yuav no los nyob ntawm koj xwb. Ces thaum ntawd wb txawm sib tham li ntawd ces wb txawm kho tus hluas nkauj ntawd os. Wb kho tus hluas nkauj ntawd poob nyiaj no ntau kawg li, rau qhov tias kuv tus txiv yeej mus tham nws tau ib lub xyoos lawm, ces nws yeej tsis zoo siab li. Ces wb poob nyiaj no ntau kho tus hluas nkauj ntawd. Txij thaum ntawd los kuv twb xav hais tias ntshe kuv tus txiv no yuav ua ib tug neeg zoo, thiab nws yuav hloov nws tus kheej lawm. Tab sis kuv tus txiv no nws tau tham ib zaug lawm ces nws tso kiag tus ntawd nws twb mus tham kiag lwm tus lawm thiab os. Nws mus tham kiag ib tug hluas nkauj uas tseem yog hluas nkauj xwb thiab tseem yog tus hluas nkauj mos tshaj qub tuaj, zoo nkauj tshaj tus ntawd tuaj thiab. Ces kuv tus txiv no mus tham tau hluas nkauj li ntawd yeej khaws tsis tau ib kis nyiaj rau peb cov niam tub li. Kuv yeej niaj hnub mus ua dag ua zog coj los yuav rau peb noj peb haus, coj los theem nqi vaj nqi tsev nqi dej tej ntawd nqi fais fab tej ntawd. Ho kuv tus txiv ces mus tas zog xwb. Ces thaum no kuv paub hais tias nws rov mus muaj dua ib tug hluas nkauj lawm, tseem zoo tshaj qub tuaj thiab nws tseem nyiam tshaj qub tuaj lawm thiab. Ces kuv rov qab hais nws dua. Kuv hais nws ces thaum xub koj hais nws kuj hais tias ua li mas, kuv lam mus tham kev ngaum xwb kom kuv tsis txhob mob mob hlwb xwb. Es kuv yeej tsis yuav li os, kuv lam mus tham xwb os, es koj ua lub siab loj thiab, nws hais li ntawd rau kuv. Tab sis nws lam hais tag nrho xwb, nws yeej mus tham mus nkaus qub li. Ces nws nyiam nyiam nws tus hluas nkauj mog na. Ho kuv ces kuv twb los laus lawm. Ces thaum nws mus tham tau ib tug hluas nkauj mos mos li ntawd, nws los nws yeej muaj nyiaj thiab os. Nws muaj muaj nyiaj ces nws ua tus muaj muaj plhus khav khav theeb, muab nyiaj coj mus nplawm rau hluas nkauj. Ces cov hluas nkauj ntawd lawv ntshaw nyiaj thiab lawv thiaj li tham nws na. Ces nkawd sib tham li ntawd nkawd yeej nyob cuag mus nkaus niam txiv li. Ces kuv hais nws, hais ib zaug ob zaug peb zaug, ces hais ntau ces nws npau taws thiab. Kuv hais nws ntau ces nws npau taws nws nrog kuv sib ceg. Wb sib ceg sib ceg tag ces nws khiav lawm. Nws khiav mus tsheej ob peb hnub los yog tsheej hli nws mam los. Ces nws txawm los hais rau kuv hais tias kom kuv ua li cas kuv pheej yuav mus hais nws ua luaj li. Kuv puas paub hais tias kuv nyob tos nws noj nws haus xwb na. Niaj hnub no kuv twb tsis txawj khwv li na, es kuv tos nws mus khwv los rau kuv noj xwb es cas kuv tsis nyob twj ywm. Es kuv twb tau noj tau haus, tau nyob hauv vaj hauv tsev, tsis tau mus khwv lawm. Es kuj yuav li ntawd xwb es tseem tshuav dab tsi thiab. Es nws mus khwv khwv, khwv tag npaum no sab sab es nws mus nrog hluas nkauj tham lus ua si xwb tsis tau los cas. Kuv yuav mus ua heev tag npaum ntawd rau nws. Ces nws txawm los cem cem kuv li no. Ces kuv hais rau nws hais tias, txawm hais tias kuv nyob xwb los kuv yeej khwv khwv tu me tub me nyuam tu vaj tu tsev, thiab kuv yeej khwv khwv ua koj ib tug niam tsev zoo thiab mas. Es koj paub hais tias, kom koj paub hais tias niaj hnub no luag saib taus koj, es vim yog muaj kuv nyob hauv vaj hauv tsev tuav koj lub neej, tu vaj tu tsev du lug, hlub niam hlub tej kwv tej tij, es luag thiaj li saib taus koj xwb. Kuv txawm hais li ntawd rau nws ces nws npau taws heev heev na. Nws npau taws heev heev ces nws nthe cuag dab tsi xwb. Nws hais tias, yog li ntawd ces kuv nyob hauv tsev kuv ua nws tej hauj lwm ntawd khwv khwv kuv li ces kom kuv kav tsij khiav mus, es txhob nyob nyob lawm. Kom kuv kav tsij khiav mus es kom kuv txhob xav hais tias muaj kuv es lawv thiaj saib taus nws na, tsis muaj kuv los lawv yeej saib taus nws ib yam. Muaj kuv yeej tsis ntxiv qhov twg tuaj, es kom kuv kav tsij khiav tawm hauv nws lub neej mus. Kuv mus qhov twg ces kav tsij mus no. Nws txawm cem cem ntiab ntiab kuv li ntawd. Thaum ntawd kuv tu siab tshaj plaws, kuv nim xav tias ntuj, ua cas yus nim tsis muaj ib tug niam ib tug txiv, los yog ib tug neej ib tug tsav qhov twg es yus chim siab tag mus no yuav mus nyob tau pem tham qhia lawv li ob peb hnub yus mam los. Es cas tiam no yus twb yog ib tug me nyuam ntsuag xwb los yus los ua yus lub neej es tseem ntsib txoj kev tsaus ntuj tag npaum no thiab. Es xyov yuav zoo li cas li. Nim xav zoj hais tias nws ua tag npaum no rau kuv es kav liam kuv muab nws nrauj kiag los kuv twb tsis muaj ib tug niam ib tug txiv qhov twg, ib tug neej ib tug tsav qhov twg es kuv yuav mus nrog luag nyob. Thiab kuv muaj ib txheej niag pab me nyuam lawm, es kuv mus lawm es leej twg yuav hlub thiab. Nyuaj kuv lub siab tiag tiag li lauj. Kuv tsis pom qab ua txoj twg, kuv ces niaj hnub quaj, niaj hnub quaj thiab nyuaj siab. Kuv quaj quaj ces kuv yuag yuag tas zog lawm thiab, noj tsis tau mov li. Thaum yus ntsib txoj kev nyuaj siab lawm koj pw los pw tsis tsaug zog, noj los noj tsis qab ua li luag tej hais. Ces kuv ho hais tsis tau kuv tus txiv li lauj. Ces kuv ho hais npaum cas los hais tsis tau nws ces kuv cia li ua ib siab kav liam tso nws mus. Es txawm nws yuav nyiam mus ua li cas los xij nws, es kuv mam li nyob hauv tsev tuav nws wb lub neej, tuav tej me tub me nyuam nyob, es kav liam puas chawj. Es niaj hnub no kuv muaj kuv tej me tub me nyuam lawm ces nws tsis hlub kuv los kav liam, es kuv mam nrog kuv tej me tub me nyuam nyob es kom lawv muaj niam muaj txiv hu rau ntawd. Es kuv xav li ntawd. Es niaj hnub no kuv ua kuv lub neej nyuaj nyuaj siab lwj lwj siab tas zog li. Ces kuv tsis pom qab yuav mus qhia leej twg, es kuv thiaj li muab kuv lub neej coj los sau ua dab neeg hais, es seb kuv tus txiv puas tuaj hnov. Es yog kuv tus txiv tuaj hnov rau saum no no ces qhia rau koj paub mog me koj txiv. Es yog koj hnov kuv zaj neej neeg no, ces thov koj nco txog thaum uas wb tseem nyuam qhuav sib yuav, es wb ua lub neej nyob wb txom txom nyem tas zog, nim tsis muaj ib tug kwv ib tug tij ib tug neej ib tug tsav qhov twg pab wb, es wb nim mus coj me nyuam niam tuav ib tug txiv tuav ib tug mus ua liaj ua teb. Es thaum no wb sib sib hlub tas zog nawb koj txiv. Tab sis los txog niaj hnub no wb lub neej muaj wb lub neej zoo lawm, tab sis wb txoj kev hlub ho hloov tag, ua rau kuv tu tu siab tas zog. Tab sis kuv qhia koj paub hais tias txawm li cas los puam chawj. Es txawm hais tias niaj hnub no kuv laus tsis phim koj los kuv mam li cia koj mus hlub ib tug nkauj muag. Tab sis tsuas yog koj nco ntsoov hais tias koj tseem muaj peb cov niam tub, es koj tseem muaj kuv thiab muaj kuv cov me nyuam cia. Es txawm koj yuav zoo li cas los kav liam, kuv yeej tseem hlub koj nawb. Es koj mus nrog luag nyob mus mus los los li ko los kuv yeej tseem hlub koj. Es kuv qhia rau koj paub hais tias kuv tseem yuav ua koj ib tug niam tsev zoo li ntawd nawb mog. Tus niam tsev no nws txoj neej neeg, ces kuv Nkauj Kiab thov muab hais los xaus tseg li no xwb. Es thaum kawg no kuv thov hais ib lo lus rau koj tus ua niam tsev paub. Es txawm yuav zoo li cas los kav liam puam chawj, es yus nyob tuav yus lub me neej khov kho cia mog. Txhawm yus tej me tub me nyuam, txawm hais tias nws yuav mus mus, nws mus mus tsis kawg nws rov qab los, yus tej me tub me nyuam niam txiv mam sib hlub dua mog. Thaum kawg no kuv thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom mloog uas nej tau txhawb nqa kuv hais neej neeg los tas li. Kuv tseem yuav muaj neej neeg hais rau peb mloog nyob rau yav tom ntej ntxiv thiab. Es peb mam soj qab saib soj qab mloog kuv cov neej neeg nyob rau zaj tom ntej os.